Halo guys, kita cek ini untuk mesin Mitsubishi Pajero yang tadi kita kerjain guys. Ini hasilnya ya guys, bisa kita lihat. Ini untuk keadaan mesin yang sesudahnya guys, setelah kita kerjain. Keren kan, kinclong kan. Jadi yang mau coating jangan tunda-tunda guys, coating sekarang juga mobil bu bersama Dedi Coating Mobil. Oke guys, terima kasih yang sudah menonton video-video kita ya, semoga selalu diberi kesehatan, amin ya robbal alamin.